Y mae'r bobl y tu fas wedi cael y gwahoddiad I ddod i'r arch, ond maen nhw wedi gwrthod. A nawr, y mae Duw yn gweithredu, mae Duw yn cau y drws ar yr arch. Mae'n cau pennod ar hanes y byd. Mae'n cau ar gyfnod arbennig. Mae'r dilyn wedi cyrraedd. Ac yn yr un digwyddiad yma, y ni'n cael gweithred o far. Fe gaeodd yr arglwydd y drws. Dyma'r unig achos y bydd yn hanes y byd o Dduw yn cau drysau, cau ar bobl. Nes ymlaen ni'n mynd I ddod ar draws yn llyfr Exodus. Duw yn cau bobl I hun, I mewn yn I tai, ac yn I cadw'n saff rhag angel yr arglwydd a ddaeth trwy wlad yr Aifft I ddinistrio y cyntaf unedig. Ond bobl Duw, roedden nhw wedi cau mewn yn I tai gyda'r gwad yn I hamddiffyn nhw. Hefyd yn hanes y byd mae yna ddydd yn dod pan y mae Duw mynd I gau ar bobl. Pob tro mae pobl yn marw, fe allwn I ddweud mae Duw yn cau arnyn nhw. Pob tro mae rhywun yn Gristion, gallwn I ddweud fod Duw yn cau arnyn nhw hefyd. Ac ym mhob un o'r rhain, y mae yn ddigwyddiad pendant a therfynol. Ni'n mynd I edrych ar y digwyddiad y bore yma gyda help Duw. Y drws yn cau o 3 chyfeiriad. Chyfo mewn ffilms, chi'n cael rhyw cael y camera yn edrych ar y digwyddiad o un ongl, a wedyn I chi'n gweld y camera yn edrych ar yr un digwyddiad o ongl arall. Ni'n mynd I wneud yr un peth y bore yma ar y digwyddiad hyn. Ac yn mynd I ddechrau trwy edrych ar y digwyddiad o gyfeiriad Duw. Duw ei hun sydd yn cau y drws. Sylwch ar hynny. Dyma'r peth pwysig. Mae'r awdur am bwysleisio I ni. Mae Duw, yr arglwydd, Jehova, a gaeodd arno. Fe ddath a chau y drws. Fe yw'r un sydd yn gweithredu. Wedi mynd heibio ers I Dduw dod at Noa am y tro cyntaf a dweud wrtho fe I gynlluniau. Ac mae wedi rhoi gorchymyn ar ôl gorchymyn I Noa o beth sydd rhaid iddo fe wneud. Mae'n wneud adeiladu arch, a mae Duw yn rhoi cyfarwyddiad iawn yn I fyddhau i'r holl orchmynion hyn. Maint yr arch, beth oedd yr hyd, beth oedd y lled, beth oedd yr uchder I fod. Y math o bren yr oedd yr arch I fod. Yr hyn yr oedd ei fod I beintio o am sut do oedd I fod i'r arch, sut sawl llawr oedd i'r arch, ffenestri i'r arch, drws i'r arch, faint o anifeiliaid roedd ei fynd ei mewn i'r arch, rhai yn aflan, rhai yn lan, a mae Noa'n I fyddhau o'r chmynion hyn. Ond dyw Duw ddim yn gorchymyn I Noa I gau y drws. Mae Duw yn mynd I wneud hynny I hi. Siwt, dwi ddim yn dweud. A ddanfonodd Duw angen I gau y drws.
A ddaeth y person hwnnw angel y cyfamod, a'r person y diwdod, a fe ei hun yn cael drws, a ddanfonol Dduw wynt i gael drws. Does dim angen ar Dduw, mae Dduw yn gallu agor drysau heb unrhyw beth. Chi'n cofio'r hanes yn llyfr Actau, am Pedr wedi gloi yn y jail, ac fe ddath yn y nos, a jyst y drysau yn agor. Doedd ddim problem i Dduw. I agor a chai drysau o'i wyllus ei hun. Beth mae hyn yn dweud wrthyn ni am Dduw? Wel, mae'n dweud sawl peth wrthyn ni am Dduw yn dydi. Mae'n dweud wrthyn ni ddechrau fod Dduw yn alluog. Mae Dduw yn nerthol. Mae Dduw yn bwerus. Mae'n gallu cael drysau. Mae'n gallu agor drysau. Mae'n dweud wrthyn ni'n ail fod Dduw yn ddoeth. Mae Dduw yn gwybod pryd i gael y drws. Roedd amser wedi mynd heibio. Roedd y drws wedi bod ar agor. Ond mae Dduw nawr yn gwybod. Yn ei ddoethineb ei hun, mae'n amser i gael yr arch. Mae'n ddoeth. Mae'n dysgu ni am Dduw i fod yr un sydd yn cadw ei air e. Fe ddwedodd Dduw, y bydde fe yn dod ar ddilyw, a mae'r amser wedi dod. Oherwydd mae Dduw yn ffyddlon i'w air. Ond y prif peth, fi am dwy'n eich sylw chi ato, y mae hyn yn ein dysgu ni am Dduw, yw fod Dduw yn ben arglwydd. Mae Dduw yn sofran. Be mae hynny'n sofran? Edrychais i yn y geiriadur Saesneg am sovereign, a person exercising supreme authority, such as a monarch. Brenin fel arfer. Dim dyddiau yma efallai, mae yna bobl y dyddiau yma sydd yn sofran ar ei gwledydd nhw, wrth gwrs. Ond ni'n dieddol i feddwl am flynyddoedd yn ôl, y brenin oedd yn sofran. Oedd y brenin yn cael gwneud fel oedd e'n dewis. Oedd pob awdurdod gan y brenin. Unrhyw un sydd yn sofran, mae pob awdurdod gyda nhw i wneud fel maen nhw'n dewis. Yr hawl gyda nhw i weithredu. Felly gyda Dduw, does dim rhaid fe ymgynghori â neb. Mae pob awdurdod gan Dduw, ac mae yn gweithredu o'i ryddid ei hun ac o'i awdurdod hun. Chi'n cofio llynedd efe, roeddwn ni'n astudio Daniel, ac roedd gyda ni rhywun fyna, Nebuchadnezzar, oedd yn unben, oedd e'n meddwl oedd e'n gallu rhywli, ac oedd awdurdod rhyfeddol gyda ge. Ond chi'n cofio fydde'r llenno ni ym Mhenod 4 fyna ar ôl y freuddwyd, a Daniel yn dod ac yn dehongli'r freuddwyd i'r brenin Nebuchadnezzar. Mae'n dweud hyn, ym mhen amser, codais i Nebuchadnezzar fy llygaid i'r nefoedd, ac adferwyd fy synwyr, yna bendithiais y goruchaf, a moli am awrhau yr un sy'n byw yn dragwydd, y mae ei arglwyddiaeth dragwyddol, a'i frenhiniaeth o genhedlaeth i genhedlaeth. Nid yw neb o drigolion y ddeiar yn cyfrif dim, y mae'n gwneud fel y myno a llir nefoedd, ac a thrigolion y ddeiar. Ni fedrw neb ei atal a gofyn iddo beth wyt ti'n ei wneud. Mae popeth sydd yn digwydd yn y byd. O'r lleiaf, y digwyddiad mwyaf di-nod, fel y deryn y to yn marw. Dan lywodraeth Dduw. Mae ymerodraethau yn cwympo. Mae e'n codi yma ac yn gostwng draw. Oherwydd mae popeth yn llaw Dduw. Popeth yma wededynion o dan lywodraeth sofran Dduw. Does dim byd yn annisgwyl iddo fe. Does dim allan o'i drefnau. Mae e'n cael drysau. Mae e'n agor drysau. Ni wedi canu o arglwydd. Dduw ragluniaeth, ie. Ni cytuno gyda'r amynydd. Mae e'n arglwydd dduw ragluniaeth. Be sy'n trefnu ragluniaeth?
Ys dim siwr beth a ffawd. O arglwydd Dduw, rhagluniaeth, ac iachawdwriaeth Dduw, dyn. Ie, mae e'n sofran fyna hefyd, gyda iachawdwriaeth dyn. Bydd y pobl yn protestio, wrth gwrs. Dyn ni ddim moyn Dduw fel hyn. Ni ddim moyn Dduw sydd yn ben arglwydd. Os rhaid i ni gael Dduw o gwbl, ni moyn Dduw sydd lan fyna yn y nefoedd a mae'n gadael ni fod a mae'n helpu ni pan i ni mewn trwbl. A mae'n caru ni sut bynnag i ni'n byw ein bywydau. Ni ddim moyn Dduw sydd yn teyrnasu. Ni ddim moyn Dduw sydd yn ethol. Ni ddim moyn Dduw sydd yn cydweithio pob peth a ddeioni i rai sy'n caru Dduw. Na, ni ddim moyn Dduw myna. Ni ddim moyn Dduw sydd yn cael rysau. Ni ddim moyn Dduw sydd yn codi'r meirw. Mae Dduw yma'n angyfleus i ni. Mae'n arswydus. Mae'n anhemocrataeth. Mae'n ormod o Dduw i ni. Mae Dduw yn Dduw sydd yn ddinerth mewn gwirionedd. Dim awdurdod, dim gorsedd, dim urddas ganddo fe. Chi'n gallu dweud gyda'r salmydd, yr arglwydd sydd yn teyrnasu, fe a wisgodd ardderchogrwydd. Wisgodd yr arglwydd nerth ac ymwreg gysodd. Y byd hefyd a sicrhawyd, fel na syflon. Bydd y fynes i'w toser wythnos diwetha, wel pryd bynnag. Mae yna addys eto a dyfyniad yna. What comes into our minds when we think about God is the more. Efo dyma beth sydd yn dod mewn i'ch meddwl pan chi'n meddwl am Dduw. Mae'n Dduw sydd yn llywodraethu. Ond gadewch i ni symud ymlaen. Ni wedi gweld o gyfeiriad Dduw. Beth am o gyfeiriad Noah a'i deulu yn nawr? Y cae o gyfeiriad Noah. Oedd e wedi fyddhau Dduw. Am 100 mlynedd, oedd e wedi gwneud popeth, oedd Dduw wedi gorchymyn iddo fe. 7 diwrnod mae wedi bod yn yr arch. Nawr mae Dduw yn mynd i weithredu. Mae Dduw yn mynd i ddod mewn barn ar yr holl fyd. Ond cyn hynny, mae'n cau Noah i mewn yn yr arch. Mae e'n diogelu Noah, yn achub Noah. Sylwch cyn i ni mynd ymellach. Pa mor dda yw Dduw fyna, pa mor garedig yw Dduw i Noah. Arbed Noah rhag yr cyfrifoldeb yna o dynnu'r drws a chau ar ddynoliaeth. Os fi'n cofio'r ffilm yna Noah, ond oedd yna ryw olygfa fyna ynglyn â Noah, efo Noah moyn cau ei wraig yn protestio neu ffordd arall rownd. Ond dim problem i Noah. Na i'w wraig, ddim rhaid i nhw boeni am hynny. Bydde dim straen neu ogrwydd arnyn nhw, oherwydd Dduw gaeodd y drws. Ond y prif peth, diogelwch Noah a'i deulu. Dyw'r pwyslais ddim i shut him in. Wrth weld a chlywed y drws yn cau. Bod Dduw mynd i amddiffyn ni. Chi'n bod y drws yn aml yw'r man gwan yn dyfe mewn adeilad. Ydych chi ôl pan byddin yn dod ac yn ymosod ar ddinas neu ar gair. Beth yw'r rhan gwan? Beth yw'r rhan maen nhw wastad yn ymosod arno fe? Wel, y drws. Oherwydd y drws yw'r man gwan.
Bydd rai yna chi yn cofio, ond dim llawer, ond bydd rai yna chi yn cofio nôl yn yr 80au, trychineb gwch neu fferi wedi gadael Zeebrugge yn Gwlad Belg i fynd i Dover, fi'n credu. Ac oedd e ddim wedi mynd yn bell mas i'r môr y cwch yma. Ac fe gollwyd yr holl bobl yna. Y drws, y man gwan. Ond mae Duw yn dod ac yn diogelu y drws, cau Noa i mewn. Be mae hyn yn golygu i ni? Mae'n bryd i ni gymhwyso hyn, achos falle chi'n meddwl, wel, beth yw pwynt hyn i... Wel, gadewch ni at Matthew 24 ac adnodau 37 hyd 39. Dyma Iesu Grist ei hun yn cymhwyso y digwyddiad hyn i ni. Fel y bu yn nyddiau Noa, felly hefyd y bydd yn nyfodiad mab y dyn. Fel yr oedd pobl yn yfed ac yn cymryd gwragedd ac yn cael gwir, hyd y daeth y dydd yr aeth Noa i mewn i'r arch, ac ni wydded ddim hyd nes y daeth y dilew a'i ysgu yn nyfodiad mab y dyn. Mae Iesu Grist yn dweud fyna am bobl yn adeg Noa. Wel, roedd bywyd yn mynd mlaen, fel mae e gyda ni. Y pwynt sydd ganddo fe, bywyd yn normal. Oedd pobl jyst yn bwyta, priodi, ac yn mynd i'w gwaith, ac yn y blaen. A doedd neb yn sylwi beth oedd o'i blaen nhw. Doedd neb yn sylwi bod yna bereg yn dod, sef y dilew. Falle roedd rai wedi clywed Noa'n pregethu. Ni'n gwybod bod Noa'n pregethu. Oedd rai yn sylwi arno fe'n adeiladu arch. Ond nhw'n dal i gario ymlaen a'i bywydau nhw. A meddai Iesu Grist, fel na bydd hi, fel na mae hi nawr. Mae bobl jyst yn cario ymlaen gyda'i bywydau. Ac yn anwybyddu y pereg sydd. Beth yw'r pereg yma sydd i ddod yn ôl Iesu Grist? Wel, mae yna farn yn dod. Mae yna uffern yn dod. Pam mae yna farn yn dod? Wel, am yr un reswm, a dath barn yn nyddiau Noa. Pam oedd y farn wedi dod? Pam ddaeth dilew? Wel, ni'n cael yr ateb yn y bennod blaenorol. Dyw ddim yn cosbi bobl heb bod yna reswm. Dyw ddim yn danfon bobl i uffern o'i fodd. Mae rhaid bod yna reswm da pam y Dyw yn gwneud hynny. Ac ni'n cael yr ateb nôl yn y bennod 6, adnod 5. Pan welodd yr Arglwydd bod drygioni'r bobl yn fawr ar y ddaear. Dyna reswm, ffrindiau. Mae drygioni ar y ddaear yn fawr. Roedd yn fawr cyn y dilew. Beth am nawr? Ydyn ni wedi gwella? Ydyn ni'n edrych mas ar y byd ac yn dweud bod pethau wedi gwella nawr? No, ni'n gorfod dweud yn ni fod y drygioni yn fawr ar y ddaear yn awr. Pam mae'r drygioni? Cwestiwn da, ynddo fe? Cwestiwn dyw ddim yn neud sens. I ni wedi byw am gymaint o flynyddoedd ar y ddaear yma. Pam mae yna drygioni o hyd ar y ddaear? Wel, gan ni orffen yr adnod. Pan welodd yr Arglwydd drygioni'r bobl yn fawr ar y ddaear, a bod holl
ogwydd. Ei bwriadau bob amser yn ddrwg. Gair pwysig, gogwydd. Mae gogwydd, bwriad, dyn, bob amser yn ddrwg. Beth yw gogwydd? Gogwydd yw tuedd naturiol rhywbeth. Y cyfeiriad naturiol ma'ch meddyliau yn yr achos hyn yn mynd iddo fe. Yn Saesneg byddwn ni'n dweud inclination neu intent, gair arall. Ein meddyliau ni, pob un ohono ni, yn ddrwg. Dyna pam mae drigioni yn y byd. Mae'n meddyliau ni ddim yn ddiduedd. Dyw'n meddyliau ni ddim yn gallu mynd lawr y canol. Dyw'n meddyliau ni ddim yn gogwyddo tuag at da. Mae meddyliau ni o'n ôl y Beibl yn gogwyddo tuag at ddrwg. Dyma beth mae diwynyddio. Wel, mae'n atgoffa ni fod adda wedi cwympo. Ond unwaith gwympodd adda, fe gwympodd i holl ddisgynyddion ni. Ac felly ni gyd yn cael ein geni, ac ni'n dweud ys dim siwr beth a babi di-niwed. Mae babi'n cael ei eni'n euog. Uchod, yno ni. Mae'r llygredigaeth yno ni. A dystiolaeth yw'r casineb yn y byd, y cenfigen yn y byd, celwydd yn y byd. Yn ddiweddar fe wedi dod yn ffasiynol, os daw dyna'r gair, dros y blynyddoedd diwetha. Felly, chi wedi clywed am ADHD, a chi wedi clywed am ASD, a chi wedi clywed am Asperger's syndrome, a bob math o syndromes. Wel, yr un diweddara glywes i amdano fe yn yr ysgol trwy e-bost ydi wrth i. Chi'n gwybod beth yw ODD? ODD yw Oppositional Defiance Disorder. Newydd i fi. Oppositional Defiance Disorder. Ac roedd y fam yn dweud, dyma pa mae ferch chi fel ma hi achos mae'n dioddef o ODD. A fel wedodd yr athro oedd yn... Ie, fel pob plentyn arall, oherwydd mae defiance yn ni gyd. Beth yw defiance? Gwrthod i fyddhau. Gwrthod awdurdod. Pa ydy dweithio fi beth i wneud? Dwi ddim moyn wneud. Ond gaeth ddod o hyn, ffrindiau. Beth yw dy ogwydd naturiol di? Beth yw dy ogwydd naturiol di? Naturiol, ffordd i chi'n gogwyddo. Chymwch chi gadael eich meddyliau i fynd yn naturiol. Beth yw'r gogwydd? A dda? Y gysineb, y gelwydd, at herfeiddiad. Dyna beth yw defiance. Herfeiddiad. Ni'n heidi bar yn Dyw, yndyn ni? Dyw ddim yn ddrwg, dyw ddim yn gras, dyw ddim yn anheg. Os mae'n efengil. Mae yna arch sy'n gallu'n cadw ni hefyd. Mae yna noddfa allwn ni ffoi ar unig sydd. Allai'n cadw ni pan ddel dydd dialydd. Sef yr arglwydd Iesu Grist. A dyma'r pwynt yma, ffrindiau. Dyma'r pwynt sydd gyda fi. Pan i ni'n dod, pan i ni'n mynd mewn trwy'r drws, pan i ni'n mynd mewn i'r arch, ni'n saff. Dim byd yn gallu dod yn agor arno ni. Chi'n cofio'r stori am Moses yn gofyn am cael gweld gogoniant Dyw. Gweld gogoniant Dyw. Dwi'n mor ysyllu ti Moses. Cael dy ddifan llwyr gan fy sancteiddrwydd i. A mae Dyw fan hyn. Mor dda, holl iffer na'i ffra, chwenech fy nifa, ni all. Ar hwnna ddel ata fi, minnau a dwi fy nroddi iddynt fywyd tragwyddol. Rydedd ac yn olaf ac yn frysiog, ni wedi gweld o gyfeiriad
Dyw yn cael oherwydd fe yw Dyw Sovereign. Ond mae rhaid i ni wneud y pwynt cyn cwpla. Beth ddigwyddodd i bawb arall? Wel, roedden nhw tu fas i'r drws, ac wrth gweld y drws yn cael, roedd eu cyfle nhw wedi dod i ben. Cyfle drosto. Dyna ofnadw, ffrindiau. Pan mae drws yn cael arnoch chi. Fe ges nhw gyfle i fynd i mewn. Dim ond 8. Falle rhaid cael diferyn o ddaw. A ti'n trio dweud wrthyn ni bod yna ddilew yn dod? Come on, Noah. Falle roedd rhaid yn dweud, mae Dyw yn gariad yna. Be Dyw ddim yn gwneud hynna? Mae'n meddwl oedd y rhan fwyaf o bobl jyst ddim yn dweud dim byd, achos oedd y rhan fwyaf o bobl jyst yn meddwl, yna fe, dyna bwysig. Mae'n mlaen gwreigiau, yna fe, jyst anwybyddu y peth. Fe foddwyd, popeth ar y ddaear, ond y rai oedd yn yr arch. Os ydych chi'n darllen yr Efengylau, wedi tua diwedd i wein yr Arglwydd yn ei ddamhegion arbennig. Peryg yma o gael eich cau mas, a rai dyle o bod, y rai sydd wedi cael y cyfrifoldebau mwyaf, maen nhw'n cael eu cau mas, a thrychineb y peth, ni'n meddwl yn arbentlu am 10 unedd. Chi'n cofio 5 call a'r 5 ffôl, a wedyn maen nhw'n dod, mae'r priod fas, chlwyr y drws. Maen nhw'n tu fas, yn rhy chwyr iddyn nhw. Oes yna rhywun yma? Ynddo fe. Ac felly chi tu fas, dim ond pa mor agos chi wedi bod, i chi ddim wedi mynd mewn. A dyma'r apel cyn bod ni'n dod i ben heddi. Mae drws ar agor i ni y bore yma. Ceisiwch yr Arglwydd. Tra gellir ei gael ef. Gelwch arno.